Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntawm no yog peb tseev qau npua na, tus no yog tus qau npua kiag ntag na. Qau mas yeej ntev, tab puas tas tsis nco qab khaws lawm. Tsis, nws poob hauv ko los los roj lawm, los plaub lawm. Koj qhia. Koj txawj nkeb ua na. Tsis txawj thiab no tab. Qhia tias nej tseev nej tsum hais li no. Muab rab riam ntse ntse hau li no na, tsij kiag qhov qau no. Sab no tuaj los sab tod tuaj ne, thawj thawj zaug kuv tseev qau. Nws tias thawj zaug nws tseev qau nws tsis paub tias yuav tseev cas thiab no na. Koj mas yeej tawv. Koj tua aub ces cov aub ces nyob hauv tag mus. Cas ua ntshai kuv tsis yog kws ho. Tsis yog kws tiag tiag. Tus qau txim tawv li ko. Lawv teev kuv no lawv tias koj txawj tseev heev ne. Tsis muaj roj lauj. Nim no twb chob tsis tau yam lam mas yog. Nqaij nab mas phiv roj tshaj plaws. Nws koj yeej tsis chob xwb mas los, chob daim tawv xwb mas los yog chob kiag hauv tus xub plaws na. Daim tawv zoo li daim puas tas sub yog. Yog puas tas kuv chob ib daim tawv tab kuv muab lwg nrad. Ces koj pom koj tsis qhia. Kuv thawj thawj zaug tseev. Tus npawg, thawj thawj zaug tseev qau npua na. Kuv tas nco qab khaws poob hauv los plaub heev. Koj tej zaum mas koj tsuag mas tej twg tej ntawd thiab tej thaum mas tus kws laus taub hau npua na tus no na. Nram no yog taub hau npua na. Ob tug no yog ob tug kws tseev taub hau npua ntag. Peb lub nkaus. Seb tias tias nkawd ua tau ob lub taub hau no. No kuv seb tsis tas kis li cia tsuav ya. Zog rau hauv los. Zog xwb as. Qau no tseev ntev luaj thiab na. Tsis tau paub no. Nej kis no xwb ces noj tau na. Tseg ib qho hauv thiab mas noj mas thiaj li muaj thiab. Yog tias ruam noj qau ces no peb ntag. Ces no peb. Ces no noj qau qab tshaj. Yog li. Qab tshaj. Cov ntses cov ruam qau noj tas ruam tuag. Nej tsum paub tias ib tug tsiaj no mas qhov lawv xav noj tshaj mas yog qhov dab tsi? Tus qau, tus qau, lawv hu tias piaj na. Piaj thiab qau mas, qau mas lawv twb noj ua ntej qau na. Txawm yog li zaum no cov neeg ntse thiab, txawm tias qhov ko yog qhov qab tshaj tua tus nyuj mas mov ko mov nag tseej. Mov piaj nkaus mog. Koj mus nqa tus daim ci ci tuaj rau kuv.